Esperanzador. Carballeando. Divertido. Ejemplar, magnífico. Un día positivo. Hoxe é un día especial, dar vida a unha árbore é un día moi especial. Desenrolo sostible e transición xusta. Interesante. É un día radiante. Positivo. Satisfactorio. Ilusionante. Un día agradable. Belleza. Una buena experiencia. Un día enriquecedor. Traballo en equipo. Hoxe é un día de compromiso co medio ambiente para disfrutar ca familia das Comisións Obreiras.